Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Shalom amang inang angka dongan. Selamat pagi, salam parhorasan, selamat menjalani masa-masa Advent. Kiranya kita tetap setia dalam penyertaan kasih setia Tuhan dan tetap setia menantikan kedatangan Tuhan kita, Yesus Kristus. Dan mari kita mendengarkan firman Tuhan untuk kita pada hari ini, 5 Musa, Ulangan 18 ayat 15. Panurirang sada songon na on patindangon ni Jahowa Debatam sian tongatongami, sian angka hahaanggim, Ibana tama tangihononmuna. Seorang nabi dari tengah-tengahmu, dari antara saudara-saudaramu, sama seperti aku, akan dibangkitkan bagimu oleh Tuhan Allahmu, Dialah yang harus kamu dengarkan. Demikian firman Tuhan. Hamu angka dongan na hinaholongan, hata ni Tuhanta tu hita di bagasan sadari on, pataridahon songon dia naposona i ma si Musa paingothon bangso Israel. Secara khusus hata ni Tuhanta on paingothon paboa na pilliton ni Debata do muse sian tongatonga ni bangso i na gabe panurirang, na gabe panurirang laho pasahathon tona, pasahathon hata ni Debata di tongatonga ni bangso Israel. Dibahen i di hamu angka dongan, marhite turpuk on aha na ringkot sihangoluhononta di bagasan ngolunta sadari on. Na parjolo amang inang, asa tongtong taingot paboa Debata do na mamillit angka naposona laho pasahathon hatana di tongatonga ni bangsona. Dibahen i angka dongan, amanami, inanami na hinaholongan, asa tongtong ma hita setia laho manangihon hata ni Tuhanta na pinasahat ni angka parjamita, na pinasahat ni angka na mangkaholongi hita. Hata ni Tuhanta na pinasahat ni angka naposona, na gabe ojahan ni parngoluonta, dalan na manogunogu hita tu dalan na hinalomohon ni Debata. Kiranya kita tetap setia dalam mendengarkan firman Tuhan yang disampaikan oleh para hamba-hamba Tuhan, agar hidup kita senantiasa terarah dan tetap berjalan di jalan yang diinginkan oleh Tuhan. Marhite angka minggu, partangiangan dohot angka na asing, lumobi ma di masa-masa ni Advent on, asa tongtong hita mangkangoluhon hata ni Tuhanta na pinasahat ni angka naposona. I ma na patut sihangoluhononta di bagasan ngolunta sadari on angka amang inang. Dibahen i, sebelum melakukan aktivitas, pun sesudah mengakhiri aktivitas kita satu hari ini, mari tetap setia dalam mendengarkan firman Tuhan, dalam membaca firman Tuhan, agar hidup kita tetap terarah berjalan di jalan yang diinginkan oleh Tuhan. Dipasupasu Tuhanta ma hamu sadari on angka amang inang, laho mangula angka ulaonmuna, pos rohanami, ditangihon hamu do angka hata ni Debata, jala dijaha hamu do hata ni Tuhanta. Taendehon ma Buku Ende nomor 352 ayat 9. O Jesus, las ni roha, sai ro ma Ho tibu, sigop ma ahu palua, ndang sonang ahu tutu di tano paraloan, di hasiangan on. Ho do dihaluhon rohangku sai tongtong. Tuhan Yesus memberkati. God bless you nonstop.